didigra, kasapulan ti kinasagana, ken ti kinasagana, kabaklay ti kinaalerto, ken kinatalged. Apaman anagwangwang ti sirena, naalarma dagiti estudyante ti Pilar Rural High School amadama ngagklas-klase. Dagos an ipaka ti duck cover and hold ken tinurong ti open ground ti pagadalan. Saan nga inaangaw no diket na ipaiswan ken seryoso ti impakita dagiti nasurok pito gasot nga estudyante ang nakipaset ti second quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Is a prevention or disaster preparedness measures on the prevention pa yun na once nga adda didigra adda earthquake ko naman layo ket amo dagiti tattao ti aramiden da ngamin anytime anywhere ket adda dato nga didigra antay mapakpakadaan aglalo ti gingirid ket hantay met nga ipanuray ti safety tayo kadagiti padatay nga tawo ket si tayo nga mismo iti mangobra anya dito stong ti aramiden tapno kasta maprotektaran tayo ti any injury. Naynay apagbidutan tunggal earthquake drill ti posisyon ken panagtaray kabayatan ti panaguni ti sirena. Banag anobserbar kabayatan ti aktibidad. No abang nga mariman ti warning uno kayo na sa at the shaking biyay. No at the shaking dapat mat nga ati aramidon dagiti tattao ag duck cover handle da. Tutlo ka sa protektaran dati bagida. Then after shaking DJ dapat insigidan nga adda amuda yung papanandan nga pag-evacuate niya safer evacuation center iti kada lugar. Head count tapno kasta makita na no sinod dagi adda no ostomat na diya sidante nga adda kanyanan nga di evacuation center rin. So ngamin ti basis but na dagiti responders tayo no adda man to dagiti nadidigraw no na biktima injured. So mat ti basis dagiti responders tayo nga panagsapol iti nga biktima no addaman. May sa ti Pilar Rural High School kadagiti implementing unit high school iti probinsya ken isuda laeng taaddaan ti bidirectional air raid siren wenno standard siren para emergencies ken dumanon ti 4 kilometers radius ti sound range na. Karaman pa'y anapataod ag gamit ti pagadalan para iti emergency response da ti extendable aluminum ladder, solar street lights, emergency lights, wireless intercom, chainsaw, kenda dumapay. Napaka-importante ang ti kaadda dagito amin nga equipments tayo during emergencies tapno maprotektaran tayo dagito ubing tayo from further danger. So kinakailangan na talaga nga kompleto tayo kadagito yung aming nga gamit tayo. Ket agyamyaman kami matapo iti panangtarabay ni Sir Refarial iso na ti TRRMO tayo iti division office nga nang tulong kada kami nga na-provide dagito yung aming nga gamit mi iti pag-eskwelahan mi. Ibilang ti pagadalan at ti aktibidad ket saan laing amay sa compliance no diket oportunidad ang makaadal ti kinasagana no tiyempo ti didigra. Nakakapataglaunay ma'am tapno maiwasan tayo iti further damage kadagiti amin nga agbabasa iti Pilar Rural High School ken dagitoy coordinator ti pag-eskwelahan especially Sir Ezra ken dagiti team na kinanayon damat nga papatigmaan na dagito ubing may panggap iti emergencies tapno sisasagana dalatano kaano man ti sasangbay dagito nga disasters iti ili tayo. Kas may isang estudyante dito Pilar Rural ma'am ket dapat tayo lang nga serious one iti kasto nga banbanag or procedure iti earthquakes tapno masalba tayo iti sarili tayo nga biyagan sarili biyag ti sabali. Nakipagpaset pa iti simultaneous earthquake drill dagiti personnel ti Pilar MPS ken Pilar MDRRMO. Awan ti pilpilyan nga oras ken saan ang mapakpakadaan ti gingined. Rason anay palagi ti panang seryoso ti earthquake drill. Jessica Boreta, Balitang Solid North.